Helo, Adam dwi a chroeso i'r tŷ gwydyr. Yn y tŷ gwydyr, dwi'n tyfu tomatos. Does dim byd gwell gen i na blas tomatos ffres. A dyma ychydig o dipiau ar sut i dyfu tomatos yn llwyddiannus. Dyma'r planhigion tomato. Mae'r tomatos wedi cychwyn aeddfedu. Ond maen nhw ychydig yn araf eleni. Felly dwi'n defnyddio croen banana i gyflymu'r broses. Mae'r nwyon oddi ar groen banana yn helpu tomatos i aeddfedu'n sydyn. Dwi'n tyfu rhai tomatos yn y pridd ac eraill mewn potiau. Mae tomatos yn hoffi lot fawr o ddŵr. Mae'n bwysig dyfrio tomatos wrth waelod y planhigyn ac ysgoi gwlychu'r dail. Bydd gwlychu'r dail yn cynyddu'r risg o heintiau. Mae planhigion tomatos yn tyfu'n fawr iawn ac yn creu llwyth o ddail. Dwi'n teneio'r dail i annog yr aer i lifo o amgylch y tomatos. Bydd gwneud hyn yn lleihau y risg o heintiau a hefyd yn gadael i fwy o ole'r haul gyrraedd y tomatos. Bydd hyn yn helpu'r ffrwythau i aeddfedu'n gynt. Yn gyffredinol, mae dau fath o blanhigyn tomato, rhai pendant neu determinate ac rhai amhendant neu indeterminate. Dwi'n tyfu tomatos amhendant neu indeterminate, tomatos sydd yn tyfu yn syth lan fel hyn. Gyda tomatos amhendant, mae angen tynnu'r egin rhwng y ddeilen a'r brif stem. Bydd gwneud hyn yn annog y planhigyn i dyfu'n iach a cryf. Nid oes angen gwneud hyn gyda planhigion pendant. A gobeithio ymhen ychydig wythnosau gael lwyth o domatos blasus a hyfryd fel hwn. Hyfryd.